L'année commence bien pour le 15 de France avec déjà une naissance au compteur. Il faut dire que 2023 peut avoir une place toute particulière dans l'histoire de l'équipe de France du rugby. Outre le tournoi des 6 nations durant lequel les joueurs de Fabien Galthié pourront réussir l'exploit d'enchaîner un deuxième grand chelem consécutif, les Bleus joueront la Coupe du Monde à domicile cette année. Un événement qui n'arrive qu'une fois tous les 4 ans et s'y estime très clairement l'objectif absolu pour une sélection qui a déjà perdu 3 finales dans son histoire. Pour y arriver, les Français pourront compter sur une génération dorée, emmenée par Antoine Dupont et Romain Tamac, qui symbolise tout le talent de ces Bleus. À côté des stars, le 15 de France peut s'appuyer sur certains des meilleurs joueurs du monde à leur poste, à l'image de Cyril Baye, le pilier gauche du Stade toulousain. Élément essentiel de l'équipe, il compte 38 sélections et fait partie des tauliers de la sélection. En dehors des terrains de rugby, le joueur de 29 ans est en couple avec la jolie Pauline Di Giorgio, une infirmière puéricultrice qui vit avec lui du côté de Toulouse. Un couple pour qui tout semble aller à merveille puisqu'ils viennent de devenir parents pour la première fois. Si est-il le rugbyman qui vient de l'annoncer sur son compte Instagram en postant une jolie photo de lui et Pauline, installés sur un canapé. Les célébrités à l'unisson pour le féliciter. Cyril Baye tient son bébé dans les bras, qui est déjà en train de faire un gros dodo sur son père. Le sportif né à Pau, Pyrénées-Atlantiques, écrit simplement A, qui doit correspondre à la première lettre du prénom de son enfant, suivi d'un emoji cœur. Une nouvelle qui a fait le bonheur de son coéquipier en équipe de France Grégory Aldrit, qui a rapidement envoyé un emoji smiley avec les yeux en forme de cœur. La légende du handball Nicolas Karabatic, qui vient tout juste de perdre la finale du championnat du monde, a félicité les parents, tout comme l'humoriste Arcus ou encore Olivio Ordonez, qui n'est autre que la moitié du duo de rappeurs Big Flo et Oli.